Moin tohoop. Junge, di, nu markt man dat wirklich, dat de Harvst kummt. Dat is länger düüster un dat warrt ok en beten köller. Och, ik mag de Tiet. Ja, ik gah ja ok geern mal so in de Sauna, ne? Ja, dor bruukst du bloots Stevel uttrecken, Mütz afsetten un denn is dat dor so fein warm un kommodig. Un meistens is man dor ok ganz alleen. Bit op letztens, ja, wie schall ik seggen, also, dor keem dor so'n Fro rin, bi de, ja, dor weren so'n beten de Proportionen verrutscht. Ja, de harr hier baven harr de meist nix. Un hier achtern, oh Junge, di harr de en Gatt, de muss al meist sietwärts dör de Döör gahn, ne? Ja, dor kannst as Keerl nich wegkieken. Dor kickst du immer woller hen. Un mit mal seggt se to mi: Ja, Buur Decker, ik weet woll, ik harr dat ok geern beten anners. Ik harr hier baven beten mehr un dorför geern dor achtern beten weniger. Ik segg: Ja, also, för achtern, dor heff ik ok keen goot Rezept, aver hier vörn, ne, dor kann ik helpen. Ja, seggt se, wat schall ik denn maken? Ik segg: Du nimmst immer dree Blatt Klopapier un denn riffst du hier twischen. Jo, seggt se, un dat schall helpen? Ik segg: Ja, wieso denn nich? Hett doch achtern ok hulpen, ne? Ja, also in dissen Sinn, ik wünsch jo en feine Tiet, fein Wekenenn, bit bold mal, jon Buur Decker.